بسم الله الرحمن الرحيم. Нохчаллин зӀенаш. Нохчаллин ма дукха хӀума оьшу. Хьалхарчарех ийман оьшу. Ийман лардан доьналла оьшу. Доьналлина майралла оьшу. Майраллина хьуьнар оьшу. Цу хьуьнарна похӀма оьшу. ПохӀма кхио кхетам оьшу. Кхетаманна хаарш оьшу. Хаарш кхио терго оьшу. Цу тергонна зераш оьшу. Зераш чӀагӀдан бустам оьшу. Бустаманна терза оьшу. Терза довза барам оьшу. Бараманна адамалла оьшу. Адамаллина гӀиллакх оьшу. ГӀиллакханна оьздалла оьшу. Оьздаллина ларам оьшу. Лараманна тешам оьшу. Тешаманна вашалла оьшу. Вашаллина цӀано оьшу. ЦӀаналлина эхь-бехк оьшу. Эхь-бехканна вайн яхь оьшу. Цу яхьанна сий-ма оьшу. Ша сий лардан маршо оьшу. Ткъа маршонна кӀентий оьшу. Цу кӀенташна къонах оьшу. Къонахчунна лазам оьшу. Цу лазаманна даймохк оьшу. Даймахканна нохчий оьшу. Ткъа нохчашна само оьшу. Само кхио Ӏамал оьшу. Цу Ӏамална доӀа оьшу. Аьрсбин Абу-Бакар.